Tini hinkhe nang norok nugui ni sai mankha nang tongma mui sramwi tong hi. Sindai hino chini kok bai hinkhe. Tagruk ui khulogwi tong ta bini bahan no. Yang hinkhe bahan khulokjak, yang hinkhe khulokjakya. Tabuk hinkhe ang sram pai joto thik khai paini, tabuk khe songna bagwi karai se boksai paikha. Yang khe mosola rok, yang khe sindai bahan ta. Tak solti rok rwi tongo ang. Sabo sabo sindai rok thokjak, ang hinkhe ta aswk chai miya, chakha hinkhe kwchwkbao, yang hinkhe thok rwi paijak. Taikhe tejpata kiphilwi rwkha, tejpata bwlai. Taikhe mosola rok rwi tongkha. Kolwi nagrani ang thaste tabuk. Ang chaya phano ani logini bagwi ma songwi tongo. Hinkhe mosola thaste kolwi tongwi taikhe sindai rwi rwkha. Sindai bahan. Sindai bahan sabo sabo ma chakha comment khai sadi. Kwrak kwrak wngo ta bahan phano. Yang thaste mosola puli kolwi nagrani ang sa.